brings the blood flow to the area. So it kind of warms it up after a few minutes, and it gives you a nice sensation where it just relaxes the muscles and everything.少し肘としましょうか。後ろへちょっと寄りかかっちゃってください。力を抜いてください。お願いします。で、倒れていきます。はい、結構です。力抜いていいよ。これ怖い。抜いて少し前からになりますね。軽く動かしますよ。おお。おお、ああ、なんかうまく力を抜いてくださいますね。Kicking flavor, Saint Laurent, watch how I walk. Let this paper be the reason why we talk.